Halo guys, udah pernah lihat burung yang pintar akting nggak? Nih, ada burung yang bisa bikin prank pura-pura mati loh. Kocak banget deh pokoknya. Jadi gini, burung ini namanya burung bangkai. Dia punya trik unik buat ngerjain predator. Pas merasa terancam, dia langsung pura-pura mati dengan gaya yang dramatis abis. Bayangin AA. Tiba-tiba dia jatuh ke tanah, matanya merem, lidahnya melet, terus badannya kaku kayak patung. Yang bikin ngakak, kadang-kadang burung ini sampai ngeluarin bau busuk biar aktingnya makin meyakinkan. Predatornya pasti bingung. Lah, kok udah mati duluan ya? Pas predatornya pergi, si burung langsung bangun dan terbang kabur. Surprise! Nah, kelakuan burung ini bisa bikin kita ketawa dan bahagia. Lucu banget kan liatnya? Pinter juga ya dia. Bisa akting sampai segitunya. Pokoknya, burung ini juara banget deh kalau urusan prank. Keren abis.